channel. Nah guys, kita kali ini bakal mukbang ayam goreng. Lihat ya? Mie setan. Iya, plus mie setan. Astagfirullahaladzim, mie setan. Oke guys, kita udah pakai sarung tangan, udah cuci tangan. Sekarang waktunya kita berdoa sebelum makan. Mari kita berdoa. Lihat nih guys, ini ada mie. Ayam. Ya kelihatan. Udah nasi juga. Sambalnya enak banget. Hati ayam. Sorry ya guys, kalau ini gak bisa banyak ngomong.
tanggapan pertama untuk kalian? Kok pertama sih? Aduh, udah banyak. Ulang lagi jogging. Pedas. Kakak nggak ngerasa ya? Tapi ini pedasnya nagis ya. Kok nggak heboh banget ya? Enak banget guys, kalian harus coba. Ini sekalian promo misalkan ya. Kamu lagi udah guys, kalian termaksud orang yang paling suka tulang nggak? Garing banget ya.
bisa apa? Udah juga sih. Skip. Terus apa? Ya bukan sisa aja, ini juga sisa. Kalau kemudian sisa gimana? Oke guys, ini sih. Ini udah habis, tinggal mie setannya aja karena benar-benar pedas banget, itu udah gak sanggup. Ini tinggal beberapa mie aja yang gak kita makan. Kok tinggal beberapa sih? Tinggal sedikit. Oh itu ya, ini